Saitual. Electric tiraw. PNESDO quarter. Hei zing chaw kan ei nge. Ṭhianpa Zo nen hun rei tak a ta tawh. An ride zui chhuak ve leh ta a nih. Nuam ṭhin khawp mai. Vawiin chu boruak a nuam khawp mai, ni sa lo a, ruah sur lo bawk a. Quarter, SDO quarter ka hmu cheu. A hlui teh mai ni. Hei. Hei hi SDO quarter ni hi. Hlui tawh rep rep khawp mai. Saitual khaw hnuaiah, Saitual hnuai lampang an awm a. Khi lamah khian a Saitual tak chu a awm a. Khi lampang khi khua lo lang. In lo lang khi. Kan tlan chhuk a luh tirah. Lampang chu view nuam tak a ni. I love Mizoram ti lo intar kuau mai hei. Khawzawl kan lut, Khawzawl kan lut dawn lo a, hei lai hi Khawzawl peng a nia. Hei hi highway kha a ni, hei kawng hi lo nuam tawh khawp mai, Mizoram pawh ang lo. Arunachal vel a ang a ni, he lampang chu Arunachal kawng vel a ang. Nuam khawp mai kawng hi. He lai hi Khawzawl map a lo awm a. Arunachal kan kal vel lai lung a ti leng hle mai, min ti hre chhuak kawng hian. Nuam khawp mai, kawng a nuam bawk a, tlan chhung a rei lo khawp mai hei. Cher cher mai na. Boruak a nuam em em mai leh nghal a, Pathian zarah vawiin chu kan vannei khawp mai a, ni sa leh tih vel awm miah lovin kan tluan dawn ang khawp mai vawiin chu. Ruah sur miah lo leh nghal a. A va han mawi teu teu ve aw, teu teu mai a. Khal a nuam mai si a. Hei kan thlenna hi nuam khawp mai, Awi homestay a nih. Tah saw pawh thu hahdam. Balcony kan lo lawk ang, kan la lawk ang. Saw lampang saw main road awmna lampang kha a nia. Main road aṭangin kan lut phei a. Hei a la thar ṭha khawp mai. An ti nuam khawp mai hei. Mutna pahnih a awm a. Tui deuhin kan mu tur a ngai ang, zanin chu. Champhai khawpui chu a lo pui khawp mai hei, mup mup mai a. Khi lampang khi Vengsang a mi. Lai khu lei le phaizawl. Nuam khawp mai khu. A pa Zova office tur pawh. A pa Zova office tur pawh kan thleng ta e. Sub Divisional Officer office tur a nih hi. Leilet, leilet phaizawl. Champhai P&E department hmun a ni hi hei. Hmun a nuam khawp mai. A zuk thlang deuh hlek ṭhin a, an hmun hma hi mahse nuam ṭhin khawp mai. AC office. Khu lama thlangah khuan leilet zawl kha a ni deuh tawh mai a. A hnai tawh khawp, leilet zawl pawh. Khua dur em em mai a, mahse ruah hi chu sur miah lo hei, khua dur khawp. Champhai khua lang chho ruih mai. Khu lamah khuan leilet. Leilet zawl lang pha mi. Leilet zawl kan en ang. Leilet zawl pawh khu lang ruih a lawm leilet zawl. A van pui tawh em em, leilet zawl vel pawh khu a bul vel. Kan eina tur chu maw? Veng khu van pui tawh em em ve aw. Khu khu laia truck ding khawm ruih khu hmu em? Khu mi piah khuan. Zero te pawh min ti hre chhuak. Hei, leilet zawl kan thleng thla, kan chaw eina tur. A lunglen thlak hle mai, Arunachal. Arunachal vela kan kalna. Lunglen thlak lutuk khu. Khu lai khuan Awi Garden an tia, he lamah hian saw leilet zawl lai vel chu nia. Khu. A nawm hmel khawp mai. Khu lai vel te pawh an ti nuam. Hei. Champhai chu a lo nuam e. A vawt vur mai he lampang chu. Khi lampang khi khua kha a ni khi, Champhai khua tak tak kha chu khi lampang khi a ni thung a. Hei, tlai hi homestay an nei nghal bawk a hei. Awi Garden Stay an ti a. Chhung vel kan en chhin ang. Nakinah te pawh chhungkua ten kan la zin duh thei a. Chumi a han thlen nan te pawh chuan a nuam dawn reuh riau mai a. Hei Zoa ten min, a pa Zoa ten min lo mikhual peih loh pawh a thlenna tur. E hei, a nuam reuh lutuk. Hei te. He lampang hi room a nih hmel a. A lampang kha choka a nia. Aw hei, he lampang hi room a nia. E hei, king size bed awm thlap bawk a. Zo, far rim a va awm ve. Far rim a nam lutuk. Far. Far thing ang khai hre. A rim a nam lutuk. Far an hmang a niang. Thing hi niang, far a niang ka ring tawh. Hei lai choka. Kitchen. Chicken a awm a, lai hian chicken. Hei bathroom vel pawh. He lamah hian. Aw, hei. Bathroom te awm ve thlap a. A nuam reuh khawp mai. He saw, saw fireplace te awm thlap bawk a. He lamah hian, pawn lamah hian dil an nei bawk a hei, sangha. Sangha te pawn dang ka ring hei. Hei, sangha awm alawm hei, nghakuai te pawh chiah thei ang a. Thlen pahin nghakuai chiah mai mai pawh an awm dawn a ni hei. Hian. A zero, zero min ti hre chhuak. Zero ruih mai he lampang chu. Lunglen thlak. Pawn lam aṭangin hei. Champhai. Zingkarah kan uak ang e. Hei. Champhai lam hmu lo te pawh ka awm ve thei maw. A nuam ve reuh a nia. In an nei ṭha hlawm khawp mai. A zin hi chuan ka tih dan ṭhin. Zingkar ka tho a, ka tih dan ṭhin a nia, ka walk ṭhin maw. Khua ka chuan ṭhin ti hian. Nuam khawp mai. Champhai bazar veng a nih hi. Tlai phei hi. Saw lampang saw. Wholesale dawr ni. Khua hi chhe lo hram sela a ṭha khawp ang. Vawiinah kan haw leh dawn a. Aw, kal tawh lo mai ang aw. Let leh tawh ang. Ka zinna apiang hian ka tih dan ṭhin chu zing ka thawh hian ka gym ṭhin a. Gym hnai berah ka kal tawp zel a. Ka gym ve ṭhin a. Vawiin pawh ka let leh ang a. Gym ah ka gym ang. Saw lai sawn gym a awm a. Taksa sawi zawi hi ṭha a nia. Helai hi a main entry lai kha a ni. Lai hi maw. Hei traffic point a awm a, saw lai saw. Biakin. Hei hi Vengthlang biakin a ni ang khaw ding ka hria. Chuan primary school two a awm bawk a. Helai hi main lai tak a ni hi. He lama chho khian khi lampang khi veng dang a awm ve a. Chho tawh lo mahse. Champhai gym chu ni hi hei. Lian lo ve khawp mai a len chu mahse. Pawimawh chu. Member te active em tih lai hi pawimawh lai chu. Zawng hi ni mai a hei. Tawt ve khawp mai member an tam phei chuan vawi khat a. Vawi thlak ve dawn. Tlai hi kan thlenna a ni hei. Awi Guest House tih hi kan thlenna a nia. Tah hian kan thleng a, a nuam khawp mai, room vel pawh an ti nuam. A la thar ṭha bawk a, a la thianghlim ṭha khawp mai. An tia kan hawi phei hian saw lai, saw lai saw main road. Saw lai saw main road a nia, in a chung hring lo lang saw, saw lai saw main road awmna lai. Main road aṭang pawn a hla lo, a nuam khawp mai hei. Second floor ah hian kan thleng a ni. Kan haw chho ang. Ka ṭhian hi lo la mu em kan en ang. La mut chu ka ring a. A inti nuam khawp mai chhung vel pawh maw. Keimahni chiah kan thleng in ka hria leh nghal a. Thleng dang pawh an awm ve lo in ka hria. An ti nuam lutuk hei, tlai hi ṭhutna te an dah a. Hei kan room chu ni ta a ni. Hei, inchungah breakfast na nuam deuh mai lo awm a. A view vel pawh a nuam khawp mai inchung aṭang hi chuan. Khu lai khu chhangphut field a hmun. Hei he. Breakfast kan ei dawn chu hui ei la ni le. Toast. Aw, artui nen. Hei rawh, ei rawh. Thingpui a ni mi. Balhla te. Artui te. Balhla te artui te kan ei dawn ni hei. Zo. Pakhat ve ei la. Chaw in hai tawk duk a. Nestea. I lak di a. Ka lak sak che. Koi hei, hei, jam kha ta ti la. Hei kan breakfast dawn ni. Poi mi a lo nia.